Warahmatullahi Ya. wabarakatuh. Bersama kami Sanggar Bang Ben kembali lagi tampil main di arah mana, Bang? Bekasi. Bekasi, Bang. Tambun. Bekasi. Tambun, Tambun. Dari jam 8 ya kita tuh 8. mobil ya. Insya Allah kan acaranya 11 mungkin kali ya? sih akad nikahnya jam 11. Jadi karena jauh, jadi kita jalannya agak pagian. Tapi walaupun jauh, protokol tetap kita ikut. Wah, cakep. Ini acara di gedung Ini apa? pakai masker, mana masker? Acara di gedung apa di rumah nih? Ini acaranya sih Ngap dong, ngap. Insya Allah acaranya di rumah, Bang Ben. Rumah. Jadi Jadi sambil menunggu mobil nih yang belum datang nih, mobilnya sih Bang. Oh, ya. Rolet aja udah. Pakainya Alphard. Alphard ada tulisannya di belakang. Alphard bangkunya panjang. Dua, 6 sampai empat. 7. Jadi Alphardnya Alphard 24. 24 ya. Gang Iya. salam sleeping. Makannya aja ketupat. Ah, Terus Insya Allah nih permainan akal diperketat. Weh, ya. Nonton kalau mau sempat. Itu, Bang, ya. Jadi nonton harus disempat-sempatin. Iya dong. Iya dong. Jaga jarak, jangan lupa. Iya dong. Iya dong. Nanti kita lanjut lagi ya. Nanti kita lanjut lagi. Ya, Bang. Sudah di sana. Yoi. Oke. Oke. Udah lama nih nggak ngevlog ya kita ya. Iya. Biasanya cuma malam doang ya. Betul betul betul. Alhamdulillah sampai juga di tujuan. Tinggal kita nandaknya. Lagi pada bebenah. Bak kelapa belum dipasang, biasa udah nyampe. Buat ngepes. Antara besan kita, kita balik. Bang Bella, gimana, Bang Bella? Kita mau mulai. Gimana mulainya? Jangan lupa kita selalu berpakai masker, jaga protokol kesehatan. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita sudah sampai di lokasi tujuan dan alhamdulillah pengantin pun juga udah sampai. Tapi jangan lupa begitu udah sampai kita cuci tangan dulu. Cuci tangan. Protokol tetap dijaga. Tangan dong. Lu takut virus. Masker pakai dong, masker. Udah rapi, kita cuci tangan. Sekarang tinggal nunggu nih pengantinnya beserta keluarganya. Sebentar lagi kita akan mulai acaranya. Jangan lupa tonton terus sanggar kita, Sanggar Bang Ben. Tapi jangan lupa subscribe, like, dan share. Oke. Lama-lama kayu gelondongan, kayu cendana, pagar kawat jangan dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana lewatin saya abang semua kudu permisi. Waduh, abang pagi-pagi menjelang siang udah girang banget. Gua marah monyong. Oh, marah. Saya lu bikin gua erosi. Waduh, emosi. Bang, sebelumnya maafin saya ame Bang Ade sama orang tuanya, ame rombongannya jauh-jauh datang kemari. Kalau sekiranya kedatangan saya kurang enakin di hati abang-abang semuanya. Tapi sebelumnya nih, Bang, saya pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Ade amenya babinya me rombongannya datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Oh, jadi lu sama Bang Ade sama orang tuanya sama rombongannya udah niat datang ke sini. Waduh, orang kate Bang, Bang Ade dari beduk subuh sampai beduk lohor sampai beduk kerobek, Bang Ade udah niat banget datang kemari. Oh, begitu. Iya. Bang, kalau kata orang sini bilang kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Nah, terus? Kalau emang Bang Ade sama orang tuanya sama rombongannya udah niat datang ke sini, saya pengen tahu maksud dan tujuannya. Nah, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Ade datang kemari. Eh, gua belum tahu dia pengen nyemprot virus COVID-19 apa ngapain ke sini. Waduh, Oh, rame-rame dong. Bang Ade, emang bener kedatangan kita kemari mau nyemprot? Kagak. Bilangin jangan. Bilangin. Bilangin. We are. Mau ngapain datang ke sini? Bang, kalau kata Bang Ade bilang bagaimana mau ditelan biji-bijinya, kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran Po Okta, Bang Ade saya anterin datang kemari. Lu bilang apa? Lantaran Po Okta. Gara-gara Po Okta, Iya, Bang Ade datang ke sini. betul. Eh, di sini Po Okta banyak. Po Okta yang mana? Lah, emang ada berapa orang Po Okta, Bang? Po Okta ada tiga di sini. Ya terus? Yang lagi beresin piring di belakang namanya Po Okta. Nah, Nah, Yang jual masker namanya Po Okta. waduh. Yang Aduh. tukang warteg namanya Po Okta. Waduh, ini Bang Ade nih udah ngomong ribet nih orang. Nih yang Po Okta anaknya siapa Bang Ade? Ibu Risma. Oh, anaknya Bu Risma katanya. Waduh. Salah. Oh, salah. Wah, pulang lagi nih gue. Pulang aja, pulang, pulang. Makanya salah. Bapaknya siapa bapaknya? Bapaknya siapa? Pak Ruli. Oh, Bapak Ruli katanya. Ini baru bener nih. Benar, salah. benar salah gak, Pak? Benar. Oh, benar. Oh, salah saya pulang lagi ya. Waduh, lantaran anak-anaknya Bapak Ruli katanya. Berarti anak juragan Ruli. Betul, Anak juragan gua. betul. Eh, dari kecil nih Okta gua tungguin udah gede Bang Ade pengen dapetin, kurang ajar banget. Nah, yo lo. Apaan? Nih Okta dari kecil gua tungguin udah gede Bang Ade pengen dapetin. Dari kecil Po Okta abang tungguin. Iya. Sekarang saya tanya, Bu, Bapak kenal sama dia? Tuh, bukan sembarangan ngomong. Kan ceritanya monyong. Suwe lu. Buset. Jadi lu pakai dijelasin. Iya. Jadi Bang Ade kesini gara-gara Po Okta. Betul. Eh, gua bilangin sekali lagi sama Bang Ade, kagak salah Bang Ade beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Bego yang bikin. Gua lagi pantun. Bikin gua emosi mulu. Ya, terus bagaimana? Kagak salah Bang Ade beli lemari, tapi saya kagak ada kuncinya. Nah, terus? Kagak salah Bang Ade jauh-jauh datang kemari, tapi saya Po Okta di dalam udah ada punya. Ah, apaan? Di dalam Po Okta udah ada punya, mendingan Bang Ade pulang kawin sama janda belakang. Nah, gimana deh? Ini salah alamat kali, bener lu. Nih yang punya, Siapa? yang main anak langit. Oh, yang jadi walet. Boy, Hah? boy, Boy yang artis? Boy pembalap yang begini. Ini bagaimana ya Bang Ade? Ini katanya Po Okta dia nggak punya. Ini salah alamat kayaknya sih. Bener. Terusin nih. Terusin. Lu mah enak ya terusin, gua yang berantem. Yang dibayar. Ya, iya. Kalau kata Bang Ade bilang kalau emang tuh lemari kagak ada kuncinya, buru-buru kita gantiin. Eh, biar kata tuh Po Okta udah ada punya. Kalau juragan saya Bang Ade demen, siapa yang bisa ngalangin? Waduh, lu tetap berkeras. Lah kalau kata Bang Ade jangankan makhluk yang bernyawa, kereta kalau mau dipelet ngikut. Masya Allah. Main. Juragan saya kalau udah kena ngomong. Baik, kalau begitu gue bilangin mendingan Bang Ade pergi ke Cikini daripada pergi ke Senayan. Nah terus? Mendingan Bang Ade angkat kaki dari sini daripada maksudnya satu rombongan kagak kesampaian. Waduh, jadi maksudnya Bang Ade berserta rombongannya suruh angkat kaki dari kampung sini. Lu angkat kaki mendingan. Angkat kakinya deh. Ya. Udah ganteng bego. Gue kira lu ganteng pinter kali. Lah kan abang ngomongnya sebegitu. Gue bilang angkat kaki. Ya itu kan diangkat. Maksudnya pulang monyong. Oh pulang. Iya. Lah kalau kata Bang Ade bilang bagaimana dia mau pergi ke Senayan apalagi ke Cikini kalau dia mampirnya di kampung rambutan. Saya memang Ade aminya babenya merombongannya kagak bakal angkat kaki dari kampung sini sebelum niat Bang Ade jadi kenyataan. Waduh, lu tetap berkeras. Iya. Baik, kalau begitu ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Eh, di Bekasi punya palang pintu belum tentu ngizinin Bang Ade masuk sebelum benin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau mau dapetin Po Ade, Po Okta bidadari sini ada syaratnya. Eh, di sini jangan kata Po Okta yang bidadari kampung sini. Nah, terus, Nenek-nenek lu colek di sini berurusan. wah, apa abang? Sama. Sama lakinya. Yo, kayaknya mah. Sama gua. Bang Ben ngurusin suami istri orang. Loh, terus bagaimana? Lu pengen tahu syaratnya? Yang jelas juragan saya Bang Ade gak pengen tahu apaan syaratnya. Lu boleh dengerin kepiting menjepit kerang-kerang sembunyi di lubang batu. Iya. Lu pasang kuping lu biar terang, lu hadapin jagoan Bekasi satu persatu. Buktiin kalau begitu Maju, jagoan Bang. Bekasinya. Bang Ade pengen tahu nih jagoan Bekasi. Bang Ade pengen tahu. Pengen tahu. Bang kelapa hijau tusuk belat lihat perahu jalannya. Ya, Udah banyak jagung aja mati. Nih dia sepukulannya. buktiin kalau begitu Bang. Wes. Tunggu bang, ntar nyontek. Waduh, jadi maksud abang syaratnya kudu bisa main pukul, Bisa main pukul. ujung kebolehan. Iya, lu takut tuh pulang lagi bang. Bang Ade, bagaimana Bang? Ini syaratnya kudu main pukul, unjuk kebolehan. Hajar. Kalau masalah main pukul mah Bang Ade kagak usah diraguin lagi Bang. Oh cakep nih. Di kampungnya dulu 5 tahun dia ngajar. Wow, Bang Ade ngajar silat. Bang Ade di kampungnya 5 tahun dia ngajar. Dia yang belajar main pukul. Dia ngajar, Ngajar silat. ngajar pramuka. Lu masih bercanda aja ya? Lah abang lagi, bang ikan bawal di pinggir kali abang jual terpaksa Bang Ade yang bakal beli. Bintang sawan-awan saya hitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih Bang Ade yang bakal ngadepin abang satu persatu. Maju Bang Ade. Ayo lo. Ganti. Maju Bang. Hei, Bang Ade maju yang bayar siapa nih? Iya apa-apa. Gua ikhlas dah. Lu ikhlas nih kagak bakal ikhlas. Gak usah dibayar, gua ikhlas. Lu enak dia nyesek. Ya nih adeknya. Coba main bapak Iya, lagi Bang ibu. Ade duduk aja. Iya banget. Emang kalau lu mau tahu dalam Merawe, lu kudu tahu kali samana. Kalau lu mau tahu yang namanya jawara nih, gue sedikit gue buka permainan. Tuh. Iya, dah. Jawara Bang Ade tuh. Kecil bukan sembarang kecil. Bang, bangunin bang. Ya. Bisa baru diangkat-angkat. Baru disohor. Ada lagi. Mau ajar nih. Anak siapa sih lu? Oh, lu. Bang, ngerjain orang tua aja. Ah. Lah terus sampai asar aja begitu lu. Kayak Cukup, kaki gue sakit. kakinya sakit. Kakinya sakit tuh. Dah, kasih masuk dah. Kasih masuk bagaimana? Nih juragan saya kasih masuk mendingan. Enak aja lu. Malah yang ada suruh mainnya lamaan katanya. Ada siapa? Penghuni masih lama jam 11. Alhamdulillah. Alhamdulillah begitu masuk kita garing nih. Pakai kerupuk dijemur. Nih Bang, hadapin dulu jawara-jawara sini Bang. Yang mana yang jawara Bekasi? Lu tinggal pilih mau yang mana. Abang tinggal semuanya turun bol. Wah, lu berani. Bang Ade kalau lawan satu orang tanggung semuanya. Semuanya. Dia ngajakin ribut. Hah? Dia ngajakin berantem. Tukang obras kudu rumahnya kurang. Mana lawan gua? Ya abang tinggal pilih. Dong, begini dong. Tuh. Biarin begini dok. Lu lagi mau ngapain lagi ke sini? Mau nganterin juragan saya duduk di pelaminan. Juragan lu masih mau duduk ke pelaminan juga? Iya. Ntar dulu bang. Memang kenapa? Lu mau mati lu pada sama kelain kan? Ini hari mantun jadi, beklai jadi, ngaji jadi. Wah, main. Yang biasa tiap malam Jumat nih. Ih, Jawara majlis taklim nih. Iya. Eh, lu asal tahu majlis taklim mana yang pernah gue datengin? Tuh. Hampir rata-rata Jakarta Bekasi lu ini semua. Gue datengin Habib Sehon, gue ketemu. Abang belajar ngaji. Hah? Abang belajar ngaji. Tunggu dulu bang. Apa? Sebelum jam 12 malam saya nggak mau pulang. Tuh. Lu belajar ngaji? Hah? Lu ikut ngajian? Dagang peci di depan. Apa lagi? Jangan aja. Bisa banget ya. Pas rambut takar rambut sejajar batang kelok. Ya. Berapa banyak buka sambut di sini bibir lu contoh. Waduh. Ini tukang syutingan lampunya nggak bisa dikecilin tapi dikit. Iya. Udah nget sih, Bo. Bang kelape ijo, kelape puan, peti kecapi di tengah rawe. Maksudnya bang? Biar kate abang jago kagak dilawan di Bekasi bang, jangan mimpi bisa jatuhin saya. Tuh. Oh, lu sakti. Sakti dong. Bang pohon payah nemu di batu pohon kelapa bercabang dua. Hah? Hati-hati kalau bicara ntar batok pale lu belah dua. Edwin Ciko pasang dadu, pukul tong tong kayak ceruk. Iya. Ini dua jago pendek dia kita tonton rame-rame. Dipegang lembek, dipegang lembek. Ubi singkong. Masa depan orang itu Bang. Mana lagi? Ah, lo udah menang. Lu manggil-manggil gua. Hah? Biar kata lu punya badan gede. Ya. Gua punya badan gede. Hah? Wah, kok gitu udah takut ya. Hari ini jateri. Mana lagi? Mendingan lu pulang dah. Hei, Kotaro Minami. Eh, Habib Hussein. Tapi jadi begini gak enak banget lu, gua takut susah. Nah, ini. Kita pulang baru kita pastiin lagi. Lu mau ngapain kemari? Lah saya sih pengen nganterin juragan saya, Bang Ade pengen duduk di pelaminan. Bang. Bang Arya gak kenal saya. Emang kagak kenal? Dia gak tahu saya. Kagak kenal, emang kagak kenal. Bang naik perahu ke banjir kanal. Apa? Pergi nyemil nyomotin ketan. Nah, cakep. Lu kagak tahu gua Jawara terkenal. Hah? Nenek hamil gua punya perbuatan. Ini najis ya. Lu mau? Lah gua normal. Lu mau ame kerupuk kena air? Enyet aja atas bawah kendor. Sembarangan ngomong lu dong. Kayak ikan butut kuning. Lembek. Jadi abang datang kemari cuman abang mau ngalang-ngalangin. Lah tugas gua emang begitu. Abang mau pakai pantun. Lah gua mah apa aja jadi nyanyi kalau bisa gua ajakin. Waduh, bang, tapi Sajul tumbuh muara naik metro mini disangka maling. Gua cakep tuh. Eh, baju lu boleh baju jawara, tapi semalam lu pakai rok mini sama legging. Habis bletek-bletek dah lu. Pembukaan gua udah bagus. Iya. Begini, lu kata gua pakai rok mini sama legging. Emang ngondek. Eh nonton lain di sawangan mati lampu nyalain lilin. Nah, cakep. Depan gua cuma sembarangan tapi biji mata lu kena gua pilin. Oh, kalau gua tuh. Bang Ade lanjut, Bang. Lanjut. Benar, lanjut. 200-an, Bang, lebarin. Bisa aja lu, Dok. Babe lanjut, Pe. Duduk aja, Pe. Lagi. Lagi gua. Bang, roti buaya kembang kelapa kalau di Betawi dipakai buat arak-arakan. Eh, biar kata ilmu gua kagak seberapa. Cuma kalau gua kagak kai, ucus lu gua kerja berantakan. Sakti juga lu. Ya, pisau sean gua pakai. Pedagang ayam. Terakhir kali gua bilang, 02 ada Prabowo, 01 ada Jokowi. Nah, cakep. Kalau di sini lu emang merasa jago, kita buktiin siapa yang bakalan mati. Gitu dong. Lu harus mengenakan protokol dia terlalu dekat. Gini aja, Cik. Tuh, Bang. Awas. Emang udah jatahnya masing-masing, lu masih mau dorong-dorongan. Buat anak palang pintu pakai baju hitam hidungnya mancung. Makasih, Bu. Makasih nenek-nenek. Yang dari belakang nggak ada nih. Ya. Ya, lihat. Apa? Bang Ade lagi goreng-goreng kantong. Oh, dia mau ngeluarin. Saya pakai kendang. Hey, das! Hey, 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 das! Yes, ah! Hey, das! Hey, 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 ah! Fight, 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 fight. Ah! Ayo lu. Bangun! Aku ngaku kalah. Bangun! Panas sekali. Bangun. Tiba-tiba udah dapat gocap. Setelah udah. Berantemnya berisik kayak kucing kawin. Alhamdulillah. Waduh. Ayo, ambil. Ayo. Ayo ambil. Gambreng, gambreng. Ambil. Derajat King ya, Bang. Tuh. Gua kalau duit beginian gua nggak pernah ambil. Cakep. Gua selalu sedekahin. Bu, karena yatim. Mana? Ke yang berwajib gua selalu sedekahin. Gua sedain ke anak yatim. Anak bini gua di rumah. Kurang nih yang biru kan. Lagi. Ayo. Masih banyak jawarannya. Lah saya aja belum jatuh. Lu pilih yang mana? Terserah di antara kalian. Oh, terserah, terserah. Eh, Lu maju, lu maju. Maju lawan. Oh, juga bisa mah begini aja. Iya. Harjan. Iya. Mudah-mudahan ya Allah. Beneran beneran ya. Kenapa sih? Wah, ini kayaknya uratnya kena nih. Kalau diginin bisa ngomong. Oh, benar. Berarti uratnya masih bengkok tadi, Bang. Coba sekali lagi bang. Emang Mau ngapain kemarin? Hah? Mau ngapain lu kemarin? Gua mau nganterin Bang Ade duduk pelaminan. Siapa Nih, duduk pelaminan? Bang, kalau lu kagak percaya, nih gua tabok ganggu lagi nih. Coba. Ganggu lagi ya. Kagak kagak sakit. Loh, lihat ganggu lagi pasti. Nih, gua tabok lagi nih. Iya. Biar ada suaranya bang. Jadi lu kagak ngerti, kagak mau balik. Lah kagak mau. Berarti lu nantangin gua. Gua nantangin lu. Lu kagak takut sama gua. Enggak ada takutnya. Tuh. Lu berani banget. Lah mau ngapa tangan-tangan gua? Yang nyuruh nabok siapa lu? Bang Ade suruh begini. Berani lu nabok gua. Lah berani. Gua bapak lu setan. Anak durhaka. Lah lu siapa? Gua bapak lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Hah? Ya di sini lu anggap gua bagaimana? Gimana gua kagak anggap? Kemarin dentis bansos gua kasih lu semua. Sentis banget. Gigi udah pada kuning makan dencis mulu. Indomie. Masih bagus gua kasih dencis. 4 bulan penuh makan dencis. Anak pada conge. Aduh, lu jangan curhat. 3 karung itu beras kagak diolah pada numbu daun lagi di karung. Ampun dah. Saking berkahnya itu beras. Boleh juga itu berasnya. Udah lu kagak mau balik. Indomie kita rebus 3 hari baru matang. Saking kelamaan, Bang. Keras. Bikinnya bukan dari ubi kali. Cakep mereknya biru. Apaan? Indomie. Masih keripik. Lo babang apa ketawa gitu? Gue yakin babang kirim ini. Nggak tahu juga orang bansos. Dor. Ya. Kenapa itu? Ditembak masih bang. Lalu kagak mau balik. Lah kagak mau gua. Masih nantangin gua. Gua nantangin lu. Tuh gigi lu ada vaksin. Oh Jiko. Lu kata gua virus. Itu vaksin corona. Nah banyak makan tubuh karang. Jarang gosok gagal lu. Gosok gigi. Jangan nabok dong. Mau ngapa sih? Nabok-nabok gua aja lu. Disuruh Bang Ade begitu. Kata siapa? Bang Ade. Bang Ade suruh nabok saya. Bang Ade pakai masker. Iya. Ini panggilan boleh duit. Panggilan siapa nih? Hamba Allah. 2.000. Hamba Allah. 2.000 tambahin lagi 200. Itu maskernya 200 itu. Jangan nggak bayar itu. Aduh. Gua kirain bagi masker gratis. Bayar. Dagang. Itu orang megang pistol. Siapa? Bukan pistol. Ini pistol. Itu. Ya Allah, sini pegang nih. Iya. Ya aduh. DBD. Mudah-mudahan virus corona di Indonesia hilang. Amin. Amin. Ini pengantin bakalan berkah. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Dikasih keturunan. Amin. Sawerin. Lumayan juga bahaya. Gimana lo? Lah gimana jadi gua? Bang, kembang sepatu merah jamur robek 1 tolong jahitin. Ya. Lu jago dari mana di sini bakal gua habisin. Galak juga. Lu bikin dari pensil. Buset deh. Bulu janggut. Gua kata pensil ini. Sembarangan kalau ngomong. Sembarangan siapa yang buang sampah. Eh bang, gue suara terkibar. Ya suara ini kagak ada. Gimana? Bang, uwe suara terkibar. Tuh. Itu cakep Indonesia punya nih. Nah. Bang, iya. Oh, jadi lu harus begitu. Kang Jangkok kaki minum. Ada empat, beli satu aja yang jelekan dikit. Iya. Sesuai. Lu berapa? Ya, pinter lu. Pegang nih. Gue. Iya. Nyanyinya pakai pempes. Gimana? Bang, gue suara tekibar. Bang, gue suara tekibar. Muka lu tua, bibir lu jember. Lu jangan, ngapain lu ketawa? Lu jangan ngatain bibir gue jember. Lah emang bener. Emang kenapa emangnya? Yang lain pada kagak tahu bibir gue jember kenapa. Dikit nih. Ya. Ini berapa? Lu kebangetan bego. Ini bukan 20. Coba lihat dulu. Enggak, ini bukan 20. 200. Bisa bener. Antara besan sana dan besan sini berkah. Amin. Biar disawer lagi itu. Iya. Mesti kagak makan gini aneh. Kita rezeki biar turun terus. Iya. Tapi yang matang belum ada Gua udah kasih tuh ya cepet. Dipisahin. Udah kasih. Buka tangan lu. Haram jadah megang gimana. Kita Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki kecil bakalan jadi besar. Hah? Lu yang ngasih dia. Enggak, minyak sayurnya mana yang Gua kerikin leher lu nih. Ada aja nyawer cepean. Kira cepean merah, iya, cepean pucet. Lah lu ngapain? Lu pakai training. Buset, palang pintu pakai training. Lagi tanah biru gini putih. Tali ikat tali. Buset. Kayak upacara Senin. Sekolahan. Lu sekolah. Ada sabuk kelapa bukannya lu? Emang lu sekolah? Ya, soal pakai tanya. Ini pengantin Bang Adi siapa? Di atas dia di bawah, gua di atas. Oh, waktu zaman kuliah. Sekolah, kuliah. Bareng dia sama gua. Sekolahnya. Bang Ade, Barang. bareng. Ya, Rup. Gimana? Ya gimana aja jadi gua bekal aja jadi sama gua. Lu mau maksud bekal aja? Mau mantun jadi lagi nggak apa-apa gua. Bang. Tuh, apaan sih? Ya gua salah mulu. Lu pelit tuh, ntar bagi lu gua banyakan. Iya. Sahuran dari gua semua tuh. Iya. Dia pada kagak ngasih. Iya. Gua yang lempar. Iya. Iya. Panas pengantin lu kagak tahu. Bukannya panas, gua syuting tiap hari nih. Syuting apaan? Ya, yang main GGS. GGS. Iya. Ganteng-ganteng serigala. Gigi-gigi sentimen. Apaan gigi-gigi sentimen? Sentimen. Anak dua gigi cerai. Pakai pakai odok pepep sodoer. Pakai pepep sodoer. Ini deliden. Apaan dia lidah? Lem layangan. Lem layangan. Odol habis dulu lem layangan. Terima kasih, terima kasih. Lagi lawan gue, ya elah. Buat nyantet nggak mempan. Pancasila itu. Keren cakep. Yang jelek. Yang jelek ngikik. Udah pukul. Pukul gimana orang jauh begitu? Lu duit lah. Iya. Orang sini duitnya dari mana sih? Dompet nggak ada, dompet lempar gitu. ATM ke lemparin. Emang lu punya rekening? Ya, nomor gua rekening ada 502270. Iya. Hafal dia. Sama siapa? Dokter urut. Enakan dinonton. Gua aja ngoblak-ngoblak. Mas No. Mas No. Mas No. Penemu vaksin. Penemu vaksin di Ciledug. ATM atas nama siapa? Ya, anti bini gua. Gua nggak bisa ngomong gitu. Ayo. Udah pukul. Jangan nangis. Jangan nangis, nak. Jangan nangis, nak. Kamu akan bahagia di tengah-tengah itu. Amin. Kalau kamu nggak mau, saya yang duduk. Iya. Kalau dia nggak mau. Masih Okta duduk sama anak gerandong. Mana Okta? Iya. Jack, ayo Jack. Ini Jet Li kali ini. Katanya si Tubi. Ubi. Ubi gimana sih? Oh, kamera mata kurang lebar. Dia dong. Iya. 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 Ini bagaimana kalau larinya? Iya. Kayak janda Tionghoa. Penghulu belum nyampe kan penghulu? Belum. Belum sampai penghulu. Terus ini. Masih lama. Lari dulu dah, lari. Katanya masih lama ini. Temen nih, tambahin nih gope. Ya, jidat lu licin katanya Bang Ben. Silo, silo, Silo. Nah. Yeah. Alhamdulillah ada yang perhatiin. Iya. Di sana gua bini gua gebukin mulu gua. Pulang lu, pulang lu, pulang, pulang. Sampai gua main bang pintu. Gua pulang gak dapet duit digebukin lagi. Untung ada perhatiin ya Allah. Kalau digebukin abang lari dong. Kagak gua masuk kamar. Larinya gimana? Larinya gimana? Ya Allah. Lu lagi demen banget nahan. Kayak emang main layangan nahan. Ya gimana? Gimana jadi? Jadi. Jadi. Pecinya biru kayak ngobat. Ribet banget kalau sama dia. Air, kopel. Kakek ngepas nih peci biru. Bang senang lu. Ayo lu domelin lu. Iya, ngambek. Iya. Biasa aja. Iya. Bagaimana? Iya. Kalau jelek, udah aku tinggal. Iya. Tadi gua udah kena talak dia. Iya. Udah talak. Talak, talak. Apaan? Oh, lu. Lu enak duduk begini nih. Iya. Gua berani. Iya. Emang kita jual tanah lah. Proyek. Lu lagi demen banget tanah. Panas nih. Ajit. Kita ada siapa lagi? Bukan masalah takut, 3 hari di sini. Ngapain? Ini panas. Kan yang kemarin udah belajar. Dipipit pakai di tengah gitu. Pipit. Ompong lu. Ngomong aja. Ompongnya kayak rumah cupang. Rumah cupang. Cupang barang betak kebet aing. Udah lu gua lagi. Iya, nah itu dong. Iya. Musiknya enak. Serius lah, masa enggak serius? Iya. Sama cinta aku padamu. Iya. Masa seriusin lah. Iya. Emang enggak mau serius putus. Iya. Sama bini gua. Siapa ya bini lu? Nanya mulu. Cari di kakak. Siapa namanya? Ketuanya? Pak Roji, Maulana, guru SD gua semua. Ayo nih, cicak lebih banget cicak. Ya, kayak lagu sama Irama. 1, 2, 3, 5, 2, 3, 4. Gas. Iya. Ajarin yang benar, Bang. Tadi yang benar bagaimana? Ya lagi olahraga ibu hamil. Iya. Yang benar bagaimana? Ah, udah pakai lagi lu. Tawaran tempat apa? Pakai dulu dulu. Gombal bakal apa ya pulang aja. Lu ngomong mulu. Biarin. Yang kita dibayar, lu main, Suruh ngapain? ngomong. Nah, ya. Wah, ini nggak bisa didiemin nih. Pegang. Bos. Pegang. Bos. Bos. Emosi dia. Bos. Pegang lah, pegang. Panas. Lawan PA. Gua dulu satu. Paling gua dapet 35. Pakai itu 3 hari. Iya. Yang banyak siapa? Hah? Anak saya kan maunya sama yang YouTube. YouTube gede banget tuh YouTube. YouTube 300. Emang YouTube apa namanya? Langgar Bang Ben. Iya, promosi. Sosial. Loro Ade, Bogor. Lu masih? Ya, bro. Ya kan? Tuh, tuh. Wah, Di sini lu kosong. Ya kan gua jalannya benar. Lu jangan main tabok aja begitu. Lu kosong aja tuh Makan belum, panas begini ditabokin. Girang banget lu. Gantian lu. Gantian. Tabok ngomong. Panas. Lo juragan lagi. Ya. Jadi gue anak kecil. Jadi begitu. Alah. Maju lagi lu. Emang gila lu abon. Maju yang sini lu. Maju lagi kalau berani sini. Balik lawan. Gantian, Bang. Gimana? Apa ya bagaimana? Jagoan abang udah kalah semua. Dia boleh pada ngejoprak bentar, Bang. Wah, Lu mau balik lagi rombongan Bang Ade gua bilang. kalau kata Bang Ade kepalang tanggung, Bang. Oh, jadi Bang Ade tetap kagak ngerti. Ini hari bekeras apa yang boleh buat? Eh Bang, gua bilangin nama lu nih hari Minggu banyak orang cari hiburan. Maksudnya abang gimana? Eh coba-coba Bang Ade maju satu rombongan gua bebesin ke comberan. Waduh, abang mau ngalangin rombongan Bang Ade masuk ke dalam. Eh, udah barang tentu, Bang. Bang, kalau kata Bang Ade, burung kecici, burung kecice, sayapnya merah dia rawat. Iya. Nyari abang mau sakit hati, mau kagak abang mau marah dia timpalin. Begitu. Iya. Bang, nih hari gua banyak baca sama lu, jangan takut sama serdadu. Serdadu senjatanya cuma belati. Maksudnya gimana? Eh, nih hari dua jaga mau diadu. Yuk kita tonton siapa yang bakal mati. Eh, Dia lagi aja. Lu ngapain? Gua juga kena, men. Sabar, men. Sabar lagi dagang ojek. Susah banget cari duit ya. Nih hari lu mau mukul aku dong. Abang aja. Lu pasang. Eh. Ah. Eh. Hei, wes. Ah. Wes. Ah. Ah. Es. Hei. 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 Es. Masuk sini lo. Ah. Maju Bang Ade. Lawan, ayo. Ayo, biarin kalau apa saya ikhlas dah. Ah. Es. Ah. Es. Es. Kita cekcok dong, rame-rame dong. Berarti gua udah rapi kali masih Iya. ada aja. Diem aja lu. Bulan panas nih. Ah. Es. Es. Dia nendang penalti, Bang. Dua kali gue digebukin mulu. Pagi. Udah kayak maling motor. Seksi batin banget. Alhamdulillah. Kepadanya kami Kelar juga acara di Tambun, Sanggar Bang Ben. Mantap. Sampai berjumpa lagi di episode yang terakhir ya. Lanjut. Cus.